Banque à justice, je commence à y aller. Pendant que quelqu'un ne monte pas. Je suis naïf. Je me suis échappée, ça fait 2 semaines. Et là, le moment vient de tranquille. Alors j'y vais, tranquille. J'ai ma bombe. Je vais tout de suite aller les faire. Et voilà, c'est fait. Il faut que je parte. Il faut que je cours. Je suis dans l'univers. Je ne vois rien. Là-bas. Je ne sais pas où je vais. Oh non, cette personne va être mouillée. Oh là là. Oh my god, les pieds sont pas mouillés. Ici, là, quand il y a un peu secret. Je ne sais pas du tout où aller. Plein d'endroits. Je pense que je vais vite prendre et que je vais aller tout de suite aller m'installer et je pense que c'est très bien maintenant faire vers la couronne vers l'oiseau. Ok, je vais. Oui, on est arrivé. Enfin, à moi la liberté. Avec enfin de l'argent. Une maison. Il fait nuit, c'est normal qu'ils vont aller dormir ces chauffottes. La maison vodka. Je vais installer ma maison ici. Quoi? Faut attendre un mois avant qu'elle soit finie de construire. Bon bref, de toute façon, il me faut une maison base. Ouais. Boum, j'en fous. Bon, je vais aller les appeler. Oui, bonjour. Bonjour, qu'est-ce que vous voulez? Alors, je voulais vous dire pour construire une maison. Oui, je sais qu'elle va être construite pendant elle va être finie pendant un mois. Une maison 24. Vous arrivez dès ce soir? Ok, bah je vais louer. Un truc avant. Petite roulotte avant qu'elle soit là. Oui, bon, merci. Il faut que je retourne dans la ville pour aller. Ah, il commence à arriver, je crois, sur les pics. Bon, on va quand même y aller. J'ai pas envie de traîner. Allez, c'est parti. Et c'est parti, la ville. Mais j'ai attendu presque toute la nuit. Attends, il faut que je vois ça de mes propres yeux. Hier, on n'était pas jeudi. C'est quoi ce vent? C'est quoi ce bruit là? Hier, on était jeudi. Et là, il est vendredi. Et j'ai vraiment besoin de renfort de je ne sais quoi. Fraîche. Bon, je vais commencer à louer. C'est vraiment super bizarre tout ce qui se passe. En vrai, c'est mieux d'être comme ça. Faut que j'avance, faut que je loue à Montagne. Mais c'est vraiment pas possible. C'est dans un mois. Allez, je loue. C'est gratuit, c'est bien quand c'est gratuit. Je ferme ma porte. Et je me repose. Je me demande qu'est-ce que je pourrais faire. En plus, personne n'a pillé les métiers. Je pense que je trouve un autre métier. Tous mes gars m'ont abandonné. Quel est ce bruit étrange?
trop bizarre, trop bizarre, trop bizarre. J'entends un vent depuis tout un... C'est vraiment louche. Et là, ils vont disparaître. Moi, je vais aux toilettes et j'entends encore ce bruit. Non, mais c'est trop bizarre. Il paraît que c'est que la télé. Il va y avoir ça. Ok. Je me lave les mains. Ensuite, je vais voir ceci à la télé. C'est vraiment trop bizarre. Je me lave pas beaucoup les mains. J'ai l'habitude. J'allume ma télé. Qu'est-ce qu'il y a comme... Bonjour. Il paraît que certains villages ont entendu des bruits vraiment très étranges sur cette humeur. Et il paraît que un vent, il faudrait assommer. Bon, pas assommer. Je pense. Couper la vidéo, couper le montage, on va faire un... Au revoir. Il paraît que quelques villageois ou quelques personnes ont entendu vraiment des bruits très très étranges. Et c'est un foulard qui viennent dans ce village. J'ai perdu la tête. Restez chez vous et ne sortez pas jusqu'à ce que vous arrêtez d'entendre ces bruits. C'est l'été, on sait, mais il y a vraiment des bruits, c'est bien tard. Alors restez chez vous avant la fin du film. Une petite pub, ça vous irait? Bon, j'espère. Alors restez bien chez vous si vous voulez pas vous faire attaquer par une petite. Quoi? Oh my god. Je sais que c'est l'été. Mais il y a ça à la télé. Oh my god. Je vais pas rester dans mon bâtiment. Et je ne sais pas quoi faire, je suis folle. Je vais casser la télé, c'est bon. Je suis folle. Vite. Il faut que je reste. C'est pour moi. Ouais, je pense que je vais me calmer. On se là. Un mois plus tard. Oh, c'est déjà le matin. Oh, je me lève. On voit pas grand chose ici. Oh. Donc c'est à l'aide. Je pense que je vais aller me brosser les dents. Elle ou ma brosse à dents? Ah, elle est là. Allez, on commence. On fait partout, partout. Ah, enfin fini. Je vais prendre ma douche. Ensuite, je vais m'habiller. Allez, je vais m'habiller sur la maison. Bon, c'était rapide. Bon, il paraît que ça c'est quoi tout ce bruit encore? Vraiment, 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 dans Broca Valley, il y a vraiment plein de trucs louches. Je vais aller au resto. Il paraît que c'est resto le génie. Ah, bonjour monsieur. Bonjour madame. Pourquoi vous faites cette tête? Bah, vous entendez des bruits vraiment bizarres? Oui, il y a des bruits vraiment bizarres. Bon, vous venez pour un resto ou pourquoi? Pourquoi il y a ces bruits? Il paraît que l'extraterrestre est venu au plan de trucs. Attendez, je vais vous donner le journal. Ok. Alors c'est ça où il y a écrit tout. Oui. Mais faites attention, faut pas lire le dernier mot. Pourquoi? C'est bon. Mais le dernier mot, c'est mort. Pourquoi? Non, il fallait... C'est quoi ce bruit? C'est quoi ce bruit? Oh mais c'est qui m'a tabassé? Monsieur, qui m'a tabassé? C'est qui? Oh non, maintenant elle est morte. Pourquoi elle a dit? Je l'avais pas dit. Oh non.